Çorapçılı hugar sıllata ustucunlar tutaretere teretereliler ıçatlar nehile ikihin tupsarının uğrugar emeğine ton dağıtın sayıngıla gata hüküs bulalar. Bu yılgı sezon emeğe köktahtık sağlanına. Bu yigi tençeri ıçatlar bun, obolar bun. Jolların suola tosu koyun hugar. Сахрас Плюгатан ұтчат политикатыгар онна социальны коммуникациялар генистерситетін конкуру ғығар кыттан Чуропчин әйлігер бұйыл студиянлар тұтар әтір-әттірі үлетін көхтөйіқтік сағылабыд. Бұғам сағым бұйыл үйі сылыны ұтылдар. Манны сүрінден Чуропчатағы физкультура онна спорт институтын оны тәңе техническай колледж студиянлары кейреллер. Манна Чуропчатағы колледжка электрисіні бұжыня үйернөвін. Бұйыл үлевіт айы кағатын жетінлерім онны ұт. Мосаты бор кутавыт, крышатыр, эпилька кутама бордуут, хайыут. Опсай хүббе кихи юрен эвлелиш. Таңас ас онна хамнас итне хачыя бар. Пандемиктан пятница дагы тоостан кихал тады ливит, битен кедо ивет. Субботага эвекке дагы ливит. Быйыл 15 ол 5 кыз тотар этерек төлелир. Үлени хамна Чуропчи нехлегин жалтата илен сагланыдар. Министерство берер хамнастарын таңастарын бәбит үтүбүттен софинансированияга ахлыктара олары үшіндері оната туттар маллары халлары болар. Быйылгы үлебит отопу басты утум айы кахатын жетігер ремонт үлеті барылар. Онатан ол жүгірдік жүгірдік нехеле кейінағы бөхбітін хақпытын қомию көгірді үлеті оната краска. Бұ күрдік оғылар қамна сақсан, оны тені төрәбіт ұлыстарын, нәхілектерін топсағы көсті өтігер, бәйлерін семе қылаттырын келдерсен, сылын ақсын, сынеланларын тұхлақты кәдарылар. Анна Семенова, Нүрген Осипова, Сақат Елевиденеті, Чуропчы.